Tunlhah phat na laiya kihoulimpi diu Pa Jangpau toh ama toh kihoulim thei dinga, i um tah jeh un Pathen chu thangvah in um hen lang. Keiho kahiu ahile, tua eiho houbung sunga Lhangsam News a kona hung kahi uvin, tuchung COVID-19 jeh a houin sung, houin kikai thei tahih jongle, amun amun a kihoulim khomna ina nei diu hin tin, tuna masapen dingin houbung them, question themkhat um in, hichu a hin dong pai jeng ing katin. Houbung sunga hi upa ijat inei uvem, hapa? Upa tuletua hi, Upa NT Kama, local chairman, Upa Dempau, Upa Thangjalal, amaho cheng talou ham. Tuna bana dingin, houin, houbung kikhopna lah lah a, hoiche kikhop nilhah a nop nasah pen am? Houbung kikhop nilhah a, Pathen nilhah hi anom pen in ahi. Hijeng chun Pathen lhah le hin, Pathen um deh ham, mipi atam in, adang a hin mi akikhom nom hin ipi ti ham, adang a khu Pathen hung jao ji lou ham ilah uva hi, tu chunga hi Pathen nilhah tilou, adang nilhah seh jongle atam thei pen kikhom din mipi kahin tem uve. Tuna dohna achaina dingin khat toh hin doh beng katin. Tuchung coronavirus hi nakichat nam nangin? Ken itile kimu thei dem tia kahol hol jeng ahin, tuchan kamu nailou jeh in kalung akham in, Kolgam a atam e tiuvin, Kolgam a che a gahol doh ding ham katin, min akichat in ken kakicha hih in, kahol thona alai ahi. Hijeh chun koima kicha lou dingin, houbung mite kihom jongle eiho ichan lou diu ahi. Koimacha achang pha ding umpoi ahi, eiho houbung hi. Ichan diu chu adang aumpon. Ibol khel ule meijil ichan diu ahi. Kipa ume. Nan donbut hoi lheh jeng e. Hello. Mavang sina bol mo. Lom sanga tia. Em pastor ko ma kol tu ha ko ki na tai tai mai. Ni lo ja sum tam di ta le na. Thu na na seu na. Tulai dammona ho, houbung chang, chungchang thu ho hi. Na kikhop nom tho ta na. Kikhop nom ja, kikhop nom jongle. Eiho kikhop nom kit a government dodal thei kit ding na. Tia chu mihem khat hi le. Majouse chu tahsa lang hijongle, lhagao lang hijongle. Ani nia hi suhbulhit to ngai intin. Tia hi, ahi thei dan dan a phat le hun um dungjuia hita hi. Manchah thei kham kham a kimangcha kium hi. Pi nang la, na kikhop nom tam? Kikhop nom ta e. Na pa mang. I, thil khat kan doh e cho. Eiho na. Houbung upa lah a na. Nang koi hi. I sei di ha. A thusei na ngainom pen a? U Kam toh Upa Thangjalal a hi ka ngainom e. Mi jousen jong angainom ding ginchat um in na. Ahu tile, pi houbung upa ijat um am, nahet am, retire lou? Ni bou um ta. Ni nung sei tile. Upa Kama toh Upa Thangjalal bou hi. Adang ho di ta jal chu ta lou. Retire ta na le. Ahu tile na pi. I nang, eiho houbung sunga na. Nungah toh gollhang lah a koi la sah them, la sah pen a? Them chet uva hi. Them chet na. Nang na sah nom lou? La kisa thei ta lou. Tile na pa mang nang kan doh de o. I nang na coronavirus na kicha a? Coronavirus hi ama sanga hi Pathen ka kichat jo, ama hi ka kicha be hi. Keimo louvin na Pathen jal in. Hijongle chu i pengthah le vangam kilut di thotho hi a na. Koi chu tonsot a hing di umlou hi a. Ahu tile na. Chichan chu hin tin kihoulim nom nau. Aban le houbung meeting te jouse na ve o chai. Kol chu tui pi vel. Chingkon langa na gahol ho sang chilai a um. Tunia phat a hin nana jot jing thei u ahi ti chu kan sei nom e, atu a hi, i, Pa Mang tia hi, chi. Kipa um e, chi chan chu tante. Tua hi lampia hi thei u le, tua la a mu nom tah khat kan mu ve. Ama min hi Pa Helin hi, eini nau hi, hi he jong le nang min nan sei thei dia khat ngai nap deuh a. Kei ka min tah hi le Ngamthulian ahin. Kamin, min ei kou nau khu hi ding ahi. Au ti le nau lian. Thil thupi jong um lou na. Kan jo got mai mai vai a chu. Iti sei da na china di bui um sam lou pi na. No sam lou pi. Au ti le, um pan peng ka tin na. Houbung thu lampang hi. Eiho, houbung a na, upa ijat um a? Tua senior upa jong sim. Amin a kasei. Kei hi tui de. Pa Lunjam hi ana, ama pension, Pa Sakpung, Pa Thinpi, chule Pa Dempau, Pa Thanzalal. Na, atopna din hung dong lang na. Nang tulai a i het ma bang uva na. I vei lang thei bang coronavirus hi na, jit lang jong le. Nang china kichat a. Kei chi athu hi thang vang chun, hitia tijat ni lom lom kadei pon. Tia min kiven di tile, hitia kiven a na. Kei gel dan dan a chu. Coronavirus a chu tui le bus accident doh chu kichat um jo a na. Au ti le chi chan chu tan ti nau le. Kipa um mama jing e khatvei kichibai te. Chi chan chu hin tin, ama hei le, pa hei le hin hi. Veng, eiho khosunga dia Chevrolet Beat Green nei ama toh e ti chu kan sei nom e, pa u e. Tua hi, tunia dinga, alina dei ta na. Eiho Phaling khosunga dia dukan lak mama jing. Nu Hat Nu Variety Store hi hin. Aban le i het diu khat chu, chi hi Phaling history a dinga balance thun masa loi dukan ana hin na. Chi jeh a chu amaho dukan hi chi lou ding kiti jongle i lung in aphut tinten jeh a chu kikham jou lou a kichi ahin. Aban le amai a hi atou hi Pa Hemlal ama hi le Churachandpur tilou Manipur a dinga ga he. Alai Moreh lai nga lhei mun pen sound service bol mun pen ahin na. Ama jong hi kihoulimpi le ti chu kithanom ahin. Chi jeh a chu Pa Hemlal a hi in pat diu ahin. Au ti le Ral nang jong mi hetthei khat nahin na. Jeh a i houbung thu langin hung lut pai leng. Eiho houbung sunga upa ijat um a? Tu le tua hi upa ni. Upa ni na. Au ti. Pensioner thum toh. Pensioner thum toh. Aban le na. Tua hi nang jong nahet kha mai thei, nahet kha lou mai thei hin na. 3 second challenge khat bol tin na. Second 3 a hi answer nan seidoh chet de. Local chairman koi? Upa N T Kama. Ati e, au ti le. Pa Manglun hi ipi ham apu ham? Local member. Local member na. Au ti le. Adang khat jong hung dong kit ing kati na. Nangin tua hi, eiho i gam a sunga i ga vet le coronavirus min a kichat pen hin na. Nang na kichat? Pathen lungset jal in ka kichat poi. Pa um in na, na kichat lou. Chi sa na kichat jo chu um de? Pathen tilou ka kichat dang aum e. Ahu ti le na, last jong hung hi mai thei na. Tua vang 2 second chop hi de o. Local member ijat? 15. Ahu ti le, ME? 13. Last a din na. Khanglai Finance Secretary. Vumlal John. Thi mama jing. Akikhom jing hi din kan tahsan in na. Abanin lut pai kit u tin na sunga. Ahu ti le, ana pan pai jeng u hite. Tua kan doh masat pen diu chu ahile, eiho houbung sunga dia hi, khanglai a member ijat um a? 13. Adih le dihlou vang hepon na. Tua hi aban le hung dong pai jing katin. Adult Sunday School hi vet le nang hin topper na la mun mama in chi hi. Topper lahna dinga a struggle ichan a ipan le topper kila jou ham ti chu nei seipeh. I lunglut ngai ahi. Lunglutna neiya gunchutah Bible thu ho hi isim a igel le na. Athu gel louva mo simsim chun. Cha chu imacha lunglutna thei lou ding, lunglutna lampang hi. Pathen thua lunglut angai e, Bible sim gunchu ngai e, kei ngaidan in. Masapen hung dong pai kating, khanglai chairman koi? Khanglai chairman Upa Dempau. Aban le A last lang in ana che pai u hitin. Tua hi kan doh di chu ahile, eiho khanglai sunga treasurer koi ham? Chu adih lou hitan tin. Aban le tua atopna din, nang coronavirus na kicha a? Kicha poi. Kicha. Dungjuia lamto dinga kicha e. Kipa min tunia 3 second challenge a bul pen a ipat nauva, Pa Hemkholal toh Nu Hatnu a hi ajou chu ahile Pa Hemkholal hi, chuchan chu hitan ti kakipah uve. Ina machal jing toh kilhon in tua hi ikihoulimpi diu ahile eiho houbung sunga dia nu kisonpi um mama Nu Boinu Khongsai hin, nu keiho hi houbung suhhalna dia na intervene da deu hung bol a chu hung kahiuvin, ahuti question hi hung dong pai jingin katin na. Abul patna din, eiho houbung sunga, eiho houbung jong hi kikhom theilouvin i um tauvin na. Chijeh a chu mipiten nang le kei jeh ham khat a insunga nomtah a thanopna nanei thei diu eini kihoulim jeh a ti chu deisahna a kahung u ahin na. Ahuti le dohna chu hung pan pai jingin katin. Eiho houbung sunga dia kum tam pen, nahet a, kum tam pen, ahan pen. Kum tam pen, ahan pen hi koi ta da. Kum tam pen, hen pen jong chu kahe mo ne. Lai ta di Kamkholam nu loi, keiho pi loi ho hi hung dia. Koi koi hung hi dem pasal lang hi ahan ding dan hi kahe mo. Ahan pen jong chu kahe dih hi. Ahan pen chu ahile na. Pastor Thangkholal nu ahi o. Kipa um thotho in. Aban le tua hi 3 second challenge ti khat hi bol, second 3 a chu answer neipeh chet chet ding na. Na kigel jongle second 3 khel hilou ding o. I local chairman. Anti kama. Thim mama jing. Ahuti le Khanglai treasurer. John lo. Ai ma hi. John hi le finance secretary jo. Aban le tun achaina lang ana mano ta hitin na. I gam u hi i vet le houin hen lang, school hen lang, mipi um kipunkhomna hi akija dan na coronavirus hi. Ahuti nang coronavirus hi na kichat na? Coronavirus hi kichu kakicha thou in hijongle, khuti lom lom in kakicha hin, ajeh chu ipi jeh ham tile, mihem hi khatvei kithi thotho ding ahi jeh in, coronavirus sangin ihinkho hi, leiset a hi genthei tah a hinkho hin kimang ahi jeh in, ithi phat le Pathen koma nomtah a kicholdo ding joh hi kagel in, chuteng le coronavirus khel khel lou mihem thi thei in ahinla, natna kilang le natna hoitah ahi jeh chun hichea pat a hi hoitah a kiventup a, government in kiven ding dan asei banga hoitah a kiventup a, ikivenna bana chu, itam khat a, athi ding dinmun ahilou le, hiche natna chu ichunga kai tah ahi jongle, Pathen mina lungmong sel a che dingin, kei le kei kakigel lha in, hiche chun hiche coronavirus hi, kichu kakicha in hijongle, thina hi Pathen khut a um ahi jeh in, ipi jongle Pathen khut a kangan, lungmong sel a um kahi mai e kei chu. Kipa um in na, na phat manlu tah neipeh jeh un, kipa um mama jing e. Mi, i houbung mithengte ho thudoh ina nei jing toh kilhon in tua hi abana ina machal diu ahin, tua kihoulimpi diu ahile Pa Ngamkholun ahi, Basan Phai a kona ahi, Pa Lun keiho hi na, houbung sunga, houbung mipi ho thudoh ho kanei u hin, ajeh chu tulai gamsung vet le houin jing jong ikai thei tapouvin, chujeh a chu nang le kei jal a khat le ni ina ana nui chu ideisah pen u ahin na. Chujeh a chu thudoh hung nei pai jing katin. Tulai hi neh le chah a iti na kihol a na? Neh le chah hi hol dan hi iti sei ding ham. Mi a po kila sona, kijuh sona kine ahin na. Khovah masang sang le kithou in. Hiti chun bazar langa kilhai le le in, la sona, kijuh sona ta chu neh le chah kihol jing ahi e bui. Bui chu um lheh jing in. Ahinla abui e tia chu la in a mo um thei ahi ti pon. Neh le chah hol lou thei lou ahi jeh chun. Hita chu an che lou che ho hi kihol a, kila sona, kijuh a, kine ahi e. Kipa um in na, insung di gelkhohna jal a fel tah a jingkal thao bang na ga thou in, pa ijat ham khat thasit a um, thasit hi ga kisei mai le, natna lah a len pen hi thasit ahin na, ima bol ngap lou ti chu, thasit chu nang na pampai in. Fel tah a jingkah ho bang na hung tho a, business ho bang na ga bol chu kipapi um kan sa mama jing u. Aban le tua hi, aban in hung dong pai jing katin eiho houbung sunga pastor na het jat hung sei. Pastor. Pastor hi, Pastor Thangjakap na. Akhatna. Adang pi kihe mo tave. Ho di hi na. I het a um le het lou jong um tete. Kijeh a chu. Nopmo jong sei lang. Abana, nang eiho houbung sung hi i ga vet le. Mitin a vet dan a chu eiho houbung hi alen pen ahi jin na phai na dia. Mite het thei pen jong ahin, mi tam pen jong ihiuvin. I houbung hi nang gel dan a khangtou am ahilou le, angai ngai dan a na mu a? Eiho houbung ho hi khangtou lheh jingin. Lamkai ho jong hi pachat um lheh jingin. Boina le hahsatna jat chom chom lah hi amaho hin, houin sunga hin mipi ding gelkhohna in thu gasei jui uvin. Good Friday nin jong thu asei uvin, kingai in YouTube a kipa um lheh jing e. Kipa um in na ngai jin na. Kipa um mama jin mi ana ve lou jat la, nang ave la na pan jin kipa, kan kipapi mama jin. Aban le tua kan doh nom chu ahile, na het le na het lou chu thupi pon na. I houbung sunga in ijat um a? In 268 ham. Ana dih maithei, dih lou maithei hin na. Chu chu ola in het kit ding hin. Aban le tua hi, eiho houbung sunga dia na, kham nei jat na het a? Kham nei jat hi kihe hih ding. Ho pon. Ahuti le, atop lang ana mano ta hitin na, nang jong na kino dei jin. Aban in hung dong pai jing katin. Eiho houbung sunga dia na, i min chom pen. Min chom pen. Kahe hih ve min chom pen chu. Amin chom pen chu Pa Ai he o. Ai, ahin na. Chichan chu hin tin kipa um mama jin na phat manlu tah neipe jeh un. Houbung mipi ho thakhel in kipa thu kan sei. Chi hi nang jong YouTube a na vet kit din kahin tem ngal uve, ka kipah uve. Abana, i nam achal kit diu ahitan tua, i kihoulimpi diu ahile. Pa Kamlam Khongsai, Basanphai a kon ahi. Pu, na min hi na. Mipi jouse het thei dinga khatvei nang, nan sei mong mong ding. Kei min ahile Kamkholam Khongsai ahi e. Ama hi Basanphai veng a cheng ahin. Tuni hi na pu. Eiho houbung sung ho bang i vet u le i khosung gamsung ho lungmong a koima jong kikhom thei lou, akikhom jong um talou na. Chujeh a chu khang la, i houbung sung ho ga suhhalna dia video bol ding kahin tup un na. Chujeh a chu, houbung mithengte ho toh kihouna kan nei jing un, chujou a nang koma kahung u ahin na. Ana pan pai jing hitin na pu. Amasapen a eiho houbung sunga na Bible jil mi ijat um am nei seipeh thei diu? Kei khangdong ho hi kahet tam hi a, Bible jil lampang kahet lou chu na. Ijat um dem na. Akhoh dih pon na. Ahuti le, eiho houbung population jat hi nahet a? Kahet talou chu la chong chu. Khoh dih pon, ahuti le na pu. ECA hi itih kum a hung kiphutdoh ham? Kihet dan a 1952 lah hinte. Adih e. ECA kiphutdoh ti, ahung kiphutdoh kum a na, nang iti naphah ta? 52 a kiphutdoh ahile, nu le pa hung kicheng nailou hijeh chun iti kaphah ding kahe nai. Nana pen nailou na. Khoh dih pon, ahuti le, nang gel dan a hi na. Eiho houbung sung hi ivet le houbung len ahi ta na, phai len a dinga khangtou nasa mai lou le angai ngai he nati a? Kei gel dan a vang keiho phat lai toh sun le jan in akikhe tan na, houin sung jong i bench ho jong ivet na hile kilom lheh jeng tan. Khanglai ho jong hin, keiho hun lai sang chun standard tah in na natong tauvin ahile kipapi um kasei. Ahuti le na pu, lasah lang hi hung dong mai leng na, nang jong solfa he khat nahin na. Ahu tile, eiho khanglai hi i choir u hi na, khanglai la pol sa hi thim nasa mai lou le, chi a bass a kivah le, alto kivah le nati a. Chi lampang a hin chu vat kasah jong um deh pon ahi hin chu la pol na jil teng ule. Ken advice kapeh nom khat chu, na sound u na music pau ho ol lha deu na, na o a thucheng pa hi kihe le ti hi phante katin. Chubana la pol mong mong hi a bass le alto hi ahung doh ai le la pol hoi thei in na. Achung kai le tenor pa khu mi lhom hi jong le a o ging hi chu. Alto khu mi tam jep na gon uva hita chu la pol nasah diuvin kadeisah e. Kipa um mama jing in na, koi hin eihil thei diu e o ti, ana kihol jing lai nang tunia neihil thei jeh un na, kakipah mama jing un na chunga ahu tile na pu, atop langa nache ta hitin na. Eiho houbung sunga hi na, nang gel dan a hi, ipi hi kibol le i khangtou, tua sang khangtou jou te nati a. Ti lampang hi kei i khatna jong ahi pon na. Ipi bol pen leu hen akhangtou dem ti chu nangho khanglai ho khut a um jon tin. Ken vang kahethem jou tapoi. Khantouna ding hi jat jat tama na. Houbung sunga bol thei, kho sunga bol thei jong atama tam ahin. Houbung sunga pa hi, ipi kibol le lhagao lam jong akhangtou in, tahsa jong akhangtou dem ti vang ken kasei thei deh poi. Kipa um mama jing na pu, chichan chu tunia i kihoulim thei u hintin, Pu Kamlam toh, kakipah mama jing un pu nang jong na phat manlu tah neipe uvin na. Chijeh in na chunga avel vel in kipa thu kahin sei kit uve, chichan chu hitante kipa um e. Video ana ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Covid-19 jeh a i gamsung u hihen lang, eima ho i lungthim u kicha le thomhao tah a i um tah jeh uvin hiche video series hi tahsa le lhagao a i kisuhhalna diuva hung kibol doh ahin. Hiche video ana ve nom ho jousen episode 2 jong ana ngah kit u hitin. I ngaidan u hihen lang chule iti kibol le apha dem ti hi mipi hon comment box a hi nahin sei diuvin kahin tem uve. Chutah le i houbung un jong YouTube video channel i nei tauvin. Hiche suhpi lhinna dinga hi like and subscribe nan bol diuvin kahin tem uve. Kakipah e, Pathen in di phailin ECA houbung umpi jing.